Abak mau itu, gitu kan. Tidak. Lah itu sajo. Oh, ndak segitunyo doh? Ndak segitunyo doh. Karena walaupun coklat, walaupun es atau apa? Sadolah, abak mau itu. Tidak. Soal pernah dulunyo minta es kan, tu tampar. Selamat datang di podcast Awak Samo Awak dan selamat Hari Pengasuh Internasional. Betul. Dima hari ko sadolah urang pangasuh merayakan hari besarnyo, jadinyo free untuk mangasuh, jadinyo suruh langsung ka urang gaek masing-masing. Memperingati dedikasi. Iya. Ya. Dan kini emang sengajo ado Asika, karena pas lo konsepnyo samo kejadiannyo, jadi ya udahlah. Dadah. Oh, talent ndak bisa di, iya, di-brief dulu. Talent ndak bisa di-brief, jadinyo main suko-suko inyo sih. Betul, betul, betul. Aku jadi masuk kamar, apa? Ayo. Ambil apa? Jadi itulah warga pasar. Nah, nanti tutup lagi ya. Kesulitan dalam mengasuh tuh ndak semua orang bisa dan bersabar akan mengasuh. Beko kalua liak, Pak. Ya, dah. Ya, sudah, lihat, lihat. Kan memang temanyo pengasuh. Iya. Bung, di luar dari Asika, sebelumnyo apo? Sebelumnyo apo? Sebelumnyo urang gaek? Ndak. Alun baranak? Tapi pengasuh tu pengasuh asli. Ndak tahu kan, Bung baca berita tadi. Ini cuman mengasuh dengan dedikasi dan kasih sayang gitu sih ini. Berarti sadolah pengasuh anak ketek, pengasuh urang gaek, pengasuh binatang, panti jompo, pengasuh binatang. Pokoknyo sadolah yang diasuh lah. Pengasuh baju. Oh, manyasah. Oh, patang ado urang, warga pasar yang kesal atas grammar wak. Kaleng-kaleng tekong aja. Iyo sih. Salah sih kami nyebuik kaleng. Awak lah pernah pakai pengasuh? Anak ketek. Iya. Anak ketek sebelum Asika, Bung pernah mengasuh anak kecil sia? Jadi awak sadolah. Oh iyo, nak Bung, anak Bung. Iyo. Iyo, nak. Sadolah awak cuci pilihan gadang mah. Tapi emang Bung asuh yang kayak, "Ayo sini main ama abang," gitu. Iyo. "Yuk, main sini, main sini." Kayak kalawik, cie. "Ayo, main sini, main sini." Main kerimbo, tandang ka sawah, cie. Tandang lah. Kalau mangasuh awak, jago lah. Asika se 10 hari, 9 hari ndak jo Ami, aman-aman jo awaknyo. Cuman kan Ami labiah lo pado satahun. Kalau ndak jo awak kan inyo yang mangasuh. Oh, iya, iya, iya. Iya sih. Jadi, iya sih, perbandingan 9 hari itu kayaknyo masih biasa. Masih biasa lah gitu. Au, ko wak terbalik ko. Bung kan anak paling gadang, berarti yang Bung asuh adiak-adiak, Bung. Iyo. Ndak ado keponakan yang Bung asuh tu kan? Ndak. Ndak, ponakan se. Ma ado ponakan wak? Iyolah, kan Bung paling gadang. Iyo, ndak ado doh. Kalau ponakan sepupu kayak si di rumah, sia namonyo, Tia? Ado Bung asuh ndak? Oh, awak lah di Jakarta tapi jarang, jarang ndak yang rutin doh. Kalau lagi ado, ado, kalau ndak, ndak. Oh. Ndak terlalu banyak doh. Ikonyo, ko yang full total. Nah, ko lansuang kan. Nan kontan apa? Iyo, ko, ah? Nan kontan. Nan kontan bana kan. Cubo bilang, "Hai." Hai. Aku. Aku. Anak. Anak. Abak. Abak. Nice. Nice. Ndak paralu nice sampai dah. Wak ngasuh ponakan. Wak ponakan. Ponakan wak ado tigo. Dari yang nomor 1, nomor 2, nomor 3. Selalu dapek jatah. Sadolah padusi. Dan sadolahnyo padusi. Iya. Dan mungkin karena wak suko jo anak ketek, cuman kadang treatmentnyo tu, apalagi dengan parenting-parenting kini kan. Iya. Nah, awak tu ndak ingin terlalu menggaduah pola standar parentingnya. Standar parenting kakak tu. Oh. Yang bisa awak karajoan tu yang kayak, paling kalau nyo misalnyo kakak awak pai. Ya. Pai kalua tu tingga jo awak atau jo ama awak kan. Kan ado awak tu. Kadang yo kayak main cheat sih nyo. Iduikan TV, iduikan YouTube. Dah, habis. Habis. Du, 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 du. Buekan makan? Oh, ndak barani dah. Mandi? Mandi ndak. Oh, tacirik? Dipopok? Ndak. Eh, tu ndak mangasuah tu, doh tu. Kan mangasuah tu manjaga jo. Nah, doh manyuruahnyo kayak mancaliak banda tu, itu nyo mangasuah kan. Kayaknyo kalau ka taman, kan diasuh jo tu. Manga, Bung, Bung, ini rumput, ini ayunan, udah tu. Iyo, kan ado kolam ikan tu di rumah kak tu. Tapi ke taman tadi. Yo, ke taman tu ado kolam ikan gitu lah. Oh. Kolam ikan perumahan gitu. Situ tu, eh, ayo lempar, agiah makan ikan. Kan mangasuh juo tu. Nah, cubo definisi pengasuh. Emang sampai makan cirik-cirik. Iyo, mangasuh. Ceboan lain, tapi ceboan ni pakai bidet. Bidet. Oh. Kadang kan dipadusi, ndak mungkin di apo doh. Wak? Kan anak Bung. Oh, iyo. Kok awak entah suaro Bung yang lambek bana nak, atau emang talingo awak sedang mono kini? Kama? Sini dulu ah, kita berkonten dulu ah. Sama mande aja dulu, sama mande, sama mande. Sini aja dulu. Sama mande dulu. Oke? Bah, sama mande dulu lah. Pelah, pelah, pelah. Ayo kama. Itu sama ande, ande. Tu ado bayi tu. Nyo gampang diakali. Bayi ko apo? Yo main-main anak bayi, anak bayi gitu. Saya boneka-boneka ko ah. Jadi bayi, jadi bayi. Oh, taragak baradiak tu mah. Gitu. Hah? Taragak baradiak tu mah. Ndak, iyo, bisa jo. Oh, talingo sadang mono. Yang aktif iko sia. Ko sadang emang habis kau. Jet lag Bung baru lah 2 hari mah. Ndak, dari awal turun mah. Jadi, dari awal turun awak tu lah tahu kan tando kan. Alah, ko baliak panyakik lamo liak ko mah kan. Pakak talingo ko mah. Cuman di hari partamo tu awak sampai di rumah malam, langsuang satangah kapalo ko yang nging. Sakik, nging. Ndak nging lah doh. Alah, model ado kabel tegang, udah saraf tu tegang, weh, mambana awak sakik tu kan. Takao bodoh. Eh, bisuak ado lo karajo kalua. Eh, bisuak tu lusanyo. Lusanyo lah. Kini hari apo? Selasa. Selasa. Ah, iyo, berarti kan bisuaknyo lah. Eh, iyo, lusanyo. Iyo. Di ubek, masih jo maraso, ado jo raso nak lamak lai. Tu tadi masih jo. Ko masih mah, ko. Cek, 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 cek. Kosong. Mode cek sound, ado tu. Ko kosong. Ko mode awak mampakok duo-duo talingo, ah. Za tu. Za. Teksa tu. Teksa tu. Ai, ko. Za. Ini kan menyebalkan tu mangganggu yo. Maksudnya, kadang awak ndak tahu awak barakari suaro awak doh tu, cek lai yang buek sakik tu nyo mandanyuik-danyuik tu, nyo syu, syu. Aduh, aduh, pena, pena, pena. Ah, tu ndak nyaman talingo awak doh. Kalau hanya kayak di talingo awak ko ado aia gitu, raso tu mah. Pena tajam, Bung. Yang biasa itu buang. Ah. Itulah cara mengasuh. Itulah cara mengasuh yang baik, yang benar ya. Nah, ado parenting-parenting Nikita Willy tu ah tu. Samuik, op, op, tidak. Jangan, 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 jangan. Semut, semut. Iko tu lebih kayak ke daily vlog, Bung, kalau ngasuh. Iya. Itulah konsep pasar ko. Makin hari makin senatural mungkin, Ini siapa namanya? Enjoy mungkin. Ini si kakak siapa namanya? Bayi. Nama bayinya siapa? Bayi Cika. Bayi Cika. Oke. Ya. Tuh. Ya, skill parenting lah. Skill parenting kecil urang VOC kan itu. VOC, VOC lah juga. Pentingnyo, wes, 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 wes. Tapi emang nampak Jan dipijak. Kalau Gen Z kan, wak soboknyo di dunia pekerjaan atau lingkungan bergaul kan. Ya. Kalau kan hitongannyo Gen Alpha ko. Alpha. Ponakan wak kan Gen Alpha juo hitongannyo. Alpha ko dari ma ko? Katonyo sih dari 2010 ka ateh. B. Alpha kan, Alpha tu A, B. Alpha tu ndak hadir. Absen. Alpha. 2010 ka ateh katonyo masuk Gen Alpha. Katonyo yo. Oh. Emang lebih Oh, kayaknyo den ketek dulu ndak model itu dulu lah, gitu-gitu. Kayaknyo ketek den dulu ndak pakai baju ketek dulu lah gitu. Kayaknyo den ndak sakadar iko baju den dulu dulu lah. Kadang kalau dikecekan tu nyo ado lo feedbacknyo kayak misalnyo, jan main HP pas dicas. Yo. Katiko nampak wak main HP sadang dicas, sadang dicas, nyo baliakan, eh. Nyo baliakannyo. Oh. Nggak boleh, Paman, gitu. Ko alun sih kayaknyo. Halo, Sika. Lagi bikin podcast. Iya. Sika lagi apa? Mau jalan-jalan. Dan misalnyo pai, apa namonyo ya? Mambalanjoan, kok manjajani sih? Mambalanjoan ponakan tu selalu kayak nunggu approval akak wak tu doh, kayak, "Buliah ko nak, buliah ko nak," gitu. Iyo, atau misalnyo paman Indomaret lah, tanyo doh, tanyo bunda apo yang ndak buliah. Tu ko sembarang kanai. Amaknyo se yang kayak, es jan, permen jan, coklat jan, sisonyo iko. Tapi ini boleh ndak, Bunda? Ayolah, balilah. Nah, itu. Oh. Karena kalau ndak, tunggu dulu ya. Kalau ndak ado kontrol model itu, nyo main rich people Asia ko ah. Selalu ambiak, eh. Sep, sep, sep. Kalau iko lai kalem ah, masih, eh. Nyo cecaliak tu nak, "Abak mau itu?" Gitu kan. "Tidak." Lah itu sajo. Oh, ndak segitunyo doh? Ndak segitunyo doh. Karena walaupun coklat, walaupun es atau apa? Sadolah, "Abak mau itu?" "Tidak." Soal pernah dulunyo minta es kan, tu wak tampar. Sini, sini, sini. Teredukasi. Jadi takuik kena tampar baliak kan. "Oh, ndak, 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 ampun, ampun," gitu kan. Jadi, kalau bungko, lah publik kok. Hah? Ndak membership kan? Iya kan, orang tahu yang ma bagarah, yang ma serius. Iya kan? Itu merah. Coba cerita Sika. Yang mana yang kena pukul dulu? Yang mana kena pukul, Sika? Nyo tahu, nyo wak kecek ndak doh, cok kan. Pernah nyo mau, mau, mau. Pernah nyo tantrum. Nah, ndak lo tantrum, tantrum mana yo. Itulah, nyo ndak ado yang tantrum model anak ketek yang Yo nak mati karancang yang wak nampakan di, ndak, maksudnya. Iyo kan anak ketek. Iyo, maksudnya tu bahaya, maksudnya. Kan ado anak ketek yang, "Ndak mau, Wak." Tu memang mancuan-cuan anak. Ya. Anak sobok di siko doh. Tapi nyo pangambok, nyo kayak, Iya. Kayak itu, tinggal lah, ya kan, tinggal lah, pai lai, pai lai, kan. Abak, peluk lah, selesai. Maaf, Abak, itu. Pandai, cak, Sika? Gimana, maaf, Sika? Ada semut. Ada semut? Ya. Ya. Aku semut. Ah, kamu takut? Oh, ambil sapu, ambil sapu tu, sapu semut tu. Oke lah. Karena dari nyo ketek wak caliak, tiok bung karajo kaluar kota, tiok karajo kaluar japuik-japuik dulu. Iya. Nyo kayak, "Oke, bye." Iyo, ndak yang ndak panuruik atau baa. Tapi ado lo patang momen-momen aponyo, "Di mana Abak, di mana Abak?" dicari, ya. Kayaknya kini lah mulai-mulai mangarati mancari di ma Abak, gitu. Baru tanyo, "Oh, iyo, ado ndak ado Abak, yo?" Gitu. Iyo, kayaknya ado yang kurang di rumah ko lah, aja kan. Baru nyo cari. Oh, pas bung Padang tang. Iya. Tapi ndak ado yang tantrum. Iyo, pas ndak ado, lagi itu ndak ado doh. Jan diesek ka tangan. Iyo, biarin aja. Udah, biarin aja semutnya, biarin aja. Ah, kabur. Ah, kabur. Santai, relax, kalem. Kalem. Patang tu yang wak agiah, apa namanya yang talua di kasir tu? Ado mah? Deh, tahu wak mah. Kinder Joy. Kinder Joy. Eh, jangan kotor. Itu, eh, bakarak tangan. Bawahnya jangan dipegang. Kinder Joy itu dek nampak mah dan, iyo nak, wak nak tabali dek wak. Nyam-nyam doh gitu. Oh, ini biasanya nyam-nyam. Nyam-nyam karena lebih murah kan. Sangko bung ado konser karena Nah, Kinder Joy itu mahalnyo. Iya, dan ado mainan kan. Ah, mainan palak oleh tu rancak, wak cari se mainan yang lain dengan harga segitu. Dulu tu wak ingek Kinder Joy itu kayak dilarang gitu jo akak wak, karena tah mengandung ah gitu. Mengandung minyak babi, ceritonyo dulu. Ceritonyo dulu yo, ndak tahu benar atau, pokoknyo ndak pernah disuruah bali itu doh. Sangko wak bung konser ikan itu lo, ternyata dia argo. Argo. Nyo argo mahal. Dan kalaupun bali Kinder Joy pun kayak yang coklatnyo di awak, yang mainannyo di anak. Ya Allah, eh. Mainannyo di anak-anak. Oh, nyo coklat tu dah. Ndak dibulian doh. Lah, berarti tak mainan sajo? Iyo. Wah, sayang leh. Kalau iko nyo coklat dah mainan ndak peduli doh. Oh. Aku rugi sih kan raso. Oh, banyak. Ado yang lebih parah mah. Ado yang model talua, talua di Indomaret, tapi ndak ado coklat tu doh. Yang warna kuniang nak banyak-banyak, kuniang atau oren, eh, atau ungu gitu-gitu. Ado tu. Wah, kecek si Cika tu racun, cok. Ndak, nyo tahu nyo kuenyo nyam-nyam, tapi kalau nyam-nyam nampak dah enak. Mau, mau, please, ya, Mbak, please. Kayak begitu ya. Waduh, sadiah leh. Iyo, soalnya awak ciek-ciek bagian kan, kau simpan dia. Habisan tu lo. Yo, ini Indo ada tu. Nyum, nyum, nyum. Ah, sedih sekali hidupmu ya, Cika ya. Nyo kuyuik sampai Kuyuik sampai lunak, nyum, nyum, nyum. Nah, habis sebab, wah, cecol cek lai. Wah, simpan liak. Dah cek kotak lagi ado itu. Itu yang parenting sebenarnya tu. Berang, berang ni pakar-pakar parenting. Nah, ado, wak. Itu, wak, salah satu yang akan wak bahas di show wak bisuak mah. Konsep-konsep parenting yang dari wak, ndak masuak doh, cak kan. Tu ado urang ngecek, "Baa sih manyuruah anak bisa makan, yo, anak ko milih-milih makanan." Kalau Cika ko ndak milih-milih makanan doh, justru awak susahnyo adalah manjagonyo ndak makan itu. Karena nyo makan apo-apo ya? Apo pun yo, kayak iko, ko misalnyo makan apo iko. Kan nampak adanya samuik, ah, gitu. Itu yang harus awak jago, ko nyo. Betul, betul. Sayur nyo makan. Kan anak ketek biasanya bertentangan dengan sayur. Iya, tergantung olahan lo kali yo. Iya. Awak ndak salah kecek awak parenting awak paling batua tu kan. Cuman, kalau awak caliak urang-urang gaek yang lain yang masalah-masalah tu kayaknyo awak masih aman lah, awak ndak terlalu mempermasalahkan itu lo doh. Tergantung asuhan sajo, ko baliak ka pengasuhan dia. Iya, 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 iya. Nah, Bung kesal ndak kalau misalnyo pola ngasuh Bung kayak koko, brutality? Ndak ado brutality. Iya, iya, slow. Maksudnya slow, santai, chill gitu. Tibo-tibo misalnyo ado urang yang kayak, nampaknyo Asika misalnyo makan coklat kan. "Ih, kok anak diagiah coklat taruih?" Gitu. Maksudnya makan nyam-nyam taruih sih gitu misalnya. Awak lah tahu kan kasenyo ko, ko lah cok nan nyam-nyam ko mah, cok kan. Ah, lah mah, ndak doh, lah doh gitu. Ko coklat cok naman, usah coklat lah. Jadi di Ya, tapi kan yang urang caliak di saat ketika sobok kan misalnya. Makonyo ndak peduli urang ngecek deh. "Ih, nyo makan," gitu kan. "Ih, nyo makan." Ndak nengok dah. Pengasuhan. Asuh Bung ponakan sudah lah. Ah, yang paling barek dari mangasuh tigo urang padusi tu. Mancaliak fasenyo dari nuruik ka malawan. Dikecekan malawan ndak doh, lebih ke mungkin bahasonyo berdebat. Oh. Kalau malawan tu kan kayak, "Jan itu, ndak." Terlalu kasar kan. Terlalu. Kok ndak doh, kayak, "Ndak makan?" "Ndak, beko se lah," gitu. "Iyo, urang lah makan tadi, mangai kok masih kanyang kok." Ado sisi kesal ya. Sisi jawabannyo yang panjang gitu ah. Oh, iya. Kenapa nyo ndak nio makan gitu misalnya. Iya, iya, iya. Ada fase itu tu. Ndak cuman kayak melawan yang kayak, "Makan tuan." "Ndak." "Makan." "Ih, ndak." "Makan ndak?" "Ndak." Ndak, ndak segitunyo lo doh. Tapi yang paniknyo adalah berdebat di usia yang kayak Apo ko? Awak harus magiah tahu yang batua, tapi ndak bisa terlalu frontal, tapi tetap terarahkan bahwa itu ndak buliah. Contoh? Marokok. Kan nyo acok YouTube gitu. Ya. Tu ado misalnyo lewat A gitu kan, short tu kan banyak nah variabelnya tu. Tu pas lewat yang aneh-aneh, manga itu dicaliak, nonton yang lain gitu, karena kalau nampak di awak ya. Oh, ah, yang aneh. Ado kayak misalnyo, pertamo dulu tu konten yang mambuka-buka mainan tu, unboxing mainan. Iya. Tu paling kesal wak tu. Karena? Ya kayak nyo konten kreator, anak-anak nyo bali mainan. Misalnyo kayak egg-egg tu lah, yang talua-talua tu 10 buah. Iya. Itu cuman kayak cekrek, bruk, wow. Kotak kedua, ndak masalah lah kalau yang gitu. Kayak, cak tu kartun kalian lagi tu ah. Oh, ndak ado doh. Ini kontennya konten-konten yang bodoh-bodoh model tu. Iyo kan? Banyak konten-konten yang konten AI bodoh apa, jadinyo kayak nyo lari, "Tidak, tidak, tidak." Jadi tolong dek urang, "Hei, kamu kenapa? Kamu jangan lari-lari begitu, nanti kamu jatuh." Ah, nyo makan. Jadi, ah, tu baliak ka situ, lari baliak. Jadi, wah, aku pakai. Nah, harus manjalehan ka inyo tu, baa kok ndak buliah nyo nonton itu tu ah. Oh. Kenapa belum fasenyo untuk menonton hal seperti itu? Oke, kalau lapeh sih kayak, Ponakan yang ketek sih ya, yang ketek bana. Yo. Sempat nyo mangecek iko ka ama awak ah. Hamud je, Hamud, Hamud Habibi. Nah, tahu itu dah? Ndak. Yang banyak tu tontonan model itu tu. Yang dijaleh tu. Frankie, Frankie, Frankie. Oma, Oma cerai sama kakek. Di ma nyo tahu kosakata cerai tu? Pak tanyo, "Kak, di ma tu tahu doh di YouTube, di ma mungkin segala macam." Ah, itu tu ah. Oh. Yang berbahaya. Itu umur berapa? Kini berarti umurnyo Nak katiko tu, ngecek itu, bayangan lah. Entah tahun patang atau 2 tahun lalu lah, entah sekitar 3 atau 4 tahun lah. Berarti si kato bisa. Keren, keren deh. Kakek mah. Banyak yang dulu tu. Kayak paman pacar-pacaran ya. Sama cewek. Nah gitu tuh kayak, kok tahu jo kosakata pacar-pacaran. Banyak kosakata yang seharusnya dunia tahu tapi lah tasabuik dek nyo. Ya. Nah, ketika dikecekan, "Jan ngecek tu." Nyo lah ado pertanyaan, kenapa? Kalau dulu kan kayak, Iyo, iyo dah. Tarimo sajo gitu. Iyo, iyo, pokoknyo debat baliak nak kenapa? Wak langsung tahu, oh, iko salah berarti mah. Itu sih kan, hanya ada benar dan salah. Kalau gini tuh, kenapa? Harus dijalehan. Harus dijalehan. Kayak, kenapa? Emang itu apa? Kenapa belum boleh? Misalnya dengan sesimpel kayak, Ah, berisik. Laban. Nanti aja udah gede. Ya, kenapa harus tunggu gede? Gitu-gitulah. Ya, itu panjang tu mah. Oh, tu di jalan tu, Bapak. Harus cari caro supayo nyo mangarati capek. Dan cek lai, awak tu ado ketakutan kayak, kayaknyo jan tahu dari awak lah yang hal-hal kayak gitu tu. Cek dari urang gaek, urang gaeknyo. Biar bisa dijalehan lah. Iyo, langsung. Sama nyo ingin mengarahkan anaknyo kan. Iyo, iyo. Gitulah. Awak kan ado masih. Ya, mungkin fasenyo beko lah, kini si Ka bara? Tigo? Tigo. Ka tigo. Oh, 2026 ka tigo yo. Yo, lah agak lancar mangecek saketek, mungkin banyak pertanyaan ni mah. Iyo, inyo kini kok lawa ka, beko nyo ko siko dek mah. Awak tu jinyo suko bermusikalisasi. Jadi kalau menanyakan sesuatu tu harus bernada. Oke. Si Ka itu apa? Kau jawab tu. Itu lampu, Abak. Jadi dia menyanyi dia mah jalan tu. Kalau itu apa? Itu tidak bisa dimakan. Nah, inyo tu mungkin dek awak kontainer kali yo, konten kreator. Box, Bang. Jadi nyo tahu kalau misalnyo awak maran kamera kayak nyo tu, nyo berhenti nyo nak nio tu. Oh, oke. Nyo tahu itu direkam. Nyo tahu itu direkam. Makonyo konten-konten patang katiko Ani umroh tu, itu lah payah awak mengarah kan. Makonyo cicik momen sih kan. Karena ndak bisa direkam, direkam nak hilang aponyo, hilang skillnyo, nyo. Hilang entertain. Hilang entertain nak nio doh. Nyo pengen jiwanyo free aja. Nyo offline. Nyo offline, komedinyo offline. Ndak digital deh. Ndak nio doh. Kayak lagu pop pop moment, I'm a son. Oh, iya. Ah, direkam, nyo nyanyi doh. Apa diam sih? Jadi diam saja, cek. Ndak bisa, ndak tahu lagu itu, ndak tahu lagu itu. Iya, ndak tahu, ndak tahu, ndak tahu. Lihat kebunku. Ndak, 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 itu doh yang golden. Tahu lihat kebunku. Pengasuh itu. Kau baru pengasuh. Tapi wak lah cukup banyak lah. Pengalaman mangasuah adiak-adiak tibo. Nah, tapi bertolak belakang nak, kalau iko kasus di awak yo, agak ado semacam perdebatan antara kakak wak jo ama wak. Apa tu? Dalam hal asuh maasuh. Iya. Karena masih beda. Ado aja. Ado yang ndak cocok dek awak ge. Ado yang kayak diajar disiplin, misalnya jan makan di ateh kasua gitu. Nah. Makannyo di bawah. Aku kalau mana, biarlah makan di bawah. Makan di bawah kasua. Iyo, payah kan. Ati pimpik anak. Ndak ado, ndak ado. Tu mau di ateh kasua tu. Nah, terus sika, sika. Sika. Grande. Banyak. Oh, ado je ya. Iya, ado beberapa kayak. Ado ketika tu tu. Oh, lupo. Ketika oma di siko tu. Ama atau oma atau duo-duonyo? Ah? Ama, oma atau duo-duonyo? Ya, samo. Kan Oh, duo-duonyo. Kaduo-duonyo kan generasi yang sama, ya, apa? Generasi VOC. Generasi nenek. Ya. Generasi urang gaek. Ya. Atau cucu. Selalu keterbatasan yang awak bantuak ka sika tu lepas ka dari nenek. Ya, sama betul. Punya gitu. Lost jadi. Lost, jadi asal, nah, biarlah. Ah, tu awak yang, oh, ya udah, cuba kan. Kayak tibo-tibonyo minum Yakult. Iya. Pertama kali minum Yakult. Minum Yakult lah, cakap. Apa, apa, cak Uma. Wah, challenge tu kan. Pas nyo talegah tu, oh, ambiak. Tu ambiak. Ambiak. Wah, baru lah, agiah kaja. Baru nyo kayak seolah-olah, oh, habis. Alah, yo, habis. Tekniknyo model tu. Tekniknyo, berarti tekniknyo adalah Bung Iwan se. Tapi diakali sudah. Menurut nenek-nenek, tapi diakali se. Ya, diakali sudah tu. Salah. Bangsat, baru sadar, Wak. Apa tu? Asika ndak bakakek dek nak. Lai lah. Eh, iyo. Tapi, ndak, apo? Tidak serumah, ya? Serumah. Oh, iya, iya, iya. Oh, iya. Kalau dari rumah, lah meninggal. Iya, iya. Ya, itu kan jadi pertanyaan besar mah. Ya, dari, ya, mungkin dari segi pengasuh nak, ado hal-hal yang agak sulit diceritakan, tapi ketika anak awak lah batanyo tu, nak awak cerito se. Kini se, Wak, bacerito se ka anak tu kayak kerja, kerja cari duit, duit buat beli ini, ini, ini. Jalan dulu lah. Ini rumah dikontrak. Jalan kan, ini rumah dikontrak. Ya, jadi setahun sekali kita bayar. Walaupun nyo ndak manjawab secara benar, tapi nyo mandanga, tahu, setidaknyo nyo mandanga awak mota gitu ah. Jadi, oh, ndak bisa, mobil ini harus dibayar bulan diservis, dijalan hal-hal yang yang belum kecek urang ndak ka mangarati nyo doh. Ini ndak mangarati. Kayaknya nyo tahu, tapi mungkin akan suatu saat terekam di otak itu lah. Oh. Ada lagi tahu gitu. Daripada kayak, oh, ni rumah ini punya Allah yang mulia itu kan sesuatu yang ndak terjelaskan. Jangan, kamu harus makan, kalau enggak kamu dimarahin Allah. Ah, yang kayak gitu kan. Karena kamu dimarahin sama om ini, jadi awak ndak mengajarkan ke situ, awak mengajarkan kayak makan. Kalau nggak mau makan, nanti perut lapar, nanti kamu nangis, "Abak, mamam, mamam habis, lapar deh, lapar sakit perut, aku tidur, tidak diajak main." Nah, itu kan sesuatu yang di utak itu nampak jalinan, jalan cerita tu kama. Iya, iya, iya. Oh, Bung lebih ke realita, Bung. Realita. Hadapkan langsung ke Oh, menghadapkan anak ke realita. Yang sabana-bana saja, yang fake-fake tu ndak, kosong tu ndak peduli waktu tu. Atau kayak koko lewat-lewat es krim gitu ndak dulu ya? Nyo tahu es krim tu. Oh ya, itu es krim. Kok saya roti tahunya. Oh. Kalau yang es wol kan yang tulin. Ya. Ndak tahu dah. Ndak tahunyo kalau itu, bali seri roti. Tinggalnya nyegang ada urang. Jadian roti. Apa? Roti. Padahal suara masih masuk. Kalau bakal beli roti tu, pilih. Oh. Nah, itu yang harus awak jago tu. Kalau Amal kan tinggal di lua sabanta tu biaso tu, tinggal di lua sabanta. Di peti dalam. Oh, iya. Cubo liek. Awak selagi jauah dari mato awak, misalnyo bakeloknyo ka sabalah mah, lah ilang dari pantauan mato ko ah. Oh, jika pasti walaupun wak tahu nyo baru bakelok. Karena tambah nyo bakelok ciek lai nak, ah, tu lah ilang jejak wak tu. Iya, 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 tahu wak tu doh gitu. Iya. Kecepatannyo ngeri. Pokoknyo wak pengintaian mato wak tu, kalau jo anak, saya pergi ka ma nak, saya ka ma lah, ka mall tu wak gitu. Wak caliak inyo, wak caliak limo langkah inyo ka kama capek tu. Kalau misalnyo bahayo, baru digeser. Yang bahayonyo? Hah? Ndak, yang, iyo, anak wak geser. Masa yang bahayonyo gitu? Soalnya buayo kan ndak bisa dipindahan tu. Ah, pengasuh leh. Awak pernah pakai pengasuh? Oh iyo, batua. Itu semenjak ado si Kadai, si Kadai awal-awal, berbuka, ya. Iyo, cari pengasuh. Oke ndak? Mbak tu berarti lagi merayakan hari ko? Oh iya, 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 iya. Merayakan hari mengasuh Mbak tu kini. Iya, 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 betul. Biaso sih, maksudnya, dikecek terbantu, ndak terbantu, karena itu lebih ke Ani, karena awak kan ndak, Oh, ndak terlalu. Iya. Yang mengawasi Ani jo. Iya, betul. Cuman lai aman-aman sajo, ndak yang jadi masalah. Aduh, paja ko di siko kan ado tu. Pangasuh ko tibonyo mancepa lo gaya, sok paten lo gaya gitu. Cuman katiko tu, pangasuh tu, ya, ni dikecekan kalau nyo pangasuh tu. Oh. Nyo dikecekannyo sebagai tante atau bibi. Jadi katonyo ado urang sia tu, tante iko, bibi iko. Ndak nyo dikecekan, nyo pangasuh. Bukan. Karena itu baru pertama kali, cek. Oh. Malu nyo dikecekan pangasuh. Ya, ya. Ya, orang. Banyak diisi utak awak, cuman ndak, ya, oke. Kan saya nak, nyo ndak lo ngarati ya urang Minang. Ah, iya sih. Iya, ya, ndak tahu lah. Mungkin memang baru pertama kali jadi kayak terkesan pengasuh tu agak budak. Babu. Babu. Padahal mah biaso-biaso sih. Bung tahu ndak kato pembantu tu lah diganti ART kini? Hah? Kato pembantu tu lah diganti jo ART kini. Oh. Yo. Buat paman? Makasih ya. Buat paman nggak ada? Ada. Cika? Ndak. Ada, ni kasih paman ni. Kasih paman satu. Pakai tangan kanan kasihnya. Tangan kanan. Tangan satunya lah. Pakai tangan satunya. Nah, tangan panuah, ha, nyo nah, ha, bisa lah. Nyo, nyo, ndak, ndak, ya. Kasih ya. Kasih ya. Oke, oke, itu tangan baik, tangan buruk. Wak, ndak terlalu apa Apa itu? Ya, harus. Lah, ndak lah. Itu kan Saya ngecek manner. Manner di mah. Di siko. Di siko ndak sih. Ah. Di siko ndak. Kadang tangannya berisi ya. Itu mulai tadi tangan berisi nak gitu. Ya. Tangan baik. Campan ke lantai tu. Tu apa kan? Iya, tapi kan tadi sikon. Ah. Kalau ndak? Biasanya lah. Oh. Ini tahu. Pasti kalau yang tangan kan orang, tangan kanan pasti aktifnya kanan tarikan kalau baru kan. Ya. Kiri ko yang ini mah. Tangan kiri, tangan kanan tu yang mah teraso fungsi sih deknyo dulu mah. Ya. Tapi ada beberapa orang tua yang mengkhawatirkan anaknya kidal. Pangana bakarak gitu. Utak kidal. Utak kidal, utak kidal aja. Digudung. Digudung. Ada lah, makanya nyo selalu mengarahkan yang tangan kanan. Nulis tu tangan kanan, sampai ke nulis kalau Kalau nulis, kenapa dianjurkan tangan kanan? Karena meja kuliah tu nyo setnyo model tu sadolanyo yang di tangan kanan mejanya. Itu kan kuliah. Ya, berarti anak tangan kida tu ndak buliah kuliah doh. Iya kan, maksud awak kan tidak semua kampus pakai kursi yang itu kan, ada meja. Itu, iya, itu standar kursi kampus, aktivitas kampus. Makanya yang diskriminasi itu kampusnya, bukan urangnyo. Ah, iya kan. Jadi kan kalau duduk model tu harus duduk ke belakang tu. Atau dia pakai tu meja kawan. Dia pakai meja kawan. Oh, awak dulu pernah punya pengasuh. Bungnyo. Awak. Katiko tu amah sempat kayo santa. Ndak kayo doh, mampu. Tanyolah, tanyo amah beko kalau nak cari. Bara lamo? Tapi Bung ingek ndak? Bung diasuh atau itu carito amah? Ndak, ingek awak diasuh. Oh, oke. Soalnyo awak lah kanai berang. Nyo sok paten kurang ah. Kayak Home Alone, wak, tabayang Home Alone nak. Wak pengen mengusir inyo dari rumah wak gitu. Oh, rebel. Ya, iyo, nyo memberontak Bung jadinyo. Iyo, memberasihan, iyo, iyo, membantu memasak, entah membantu memasak atau membantu menghidangkan, saya kan. Tu ado katiko tu wak makan nak. Tu berang-berang ya. Iko lah disapu mah yo gitu. Iko kalau jatuah se nasi ko ciek ah. Tabah kakak, tabah tu ditampa aja kan. Jatuah ciek ditampa aja kan. Awak makan, oh pantang wak lian makan nak tu buak gitu kan. Cakak-cakak. Berani dak ah? Berani dak je makan? Alah ketek lah. Cakak. Abu kan. Bagak, bagak. Gituan. Yang tu tu urang sekitar rumah atau ndak tahu sia? Relasi ni dari urang dakek rumah, tapi yang dijapuik tu urangnyo urang jauah. Dari situlah. Lah mengancam yo, lah kayak. Iyo, pokoknyo ndak tahu yo, agak kurang nyaman. Di urang kalau Umur bara? Hah? Umur bara? Kayaknyo SD sebelum bacarai lah. Eh, tu, atau awal-awal bacarai yo. Lupo, wak. Kayaknyo awak lah sadar, adiak-adiak tu mungkin masih yang kayak, masih belum sadar lah. Masih ketek-ketek. Awak lah sadar, cuman, ah, bau dah anggo ko. Tapi fokus si pengasuh ko ka Abung atau katigo-tigonyo? Katigo-tigonyo lah. Karena kan katigo tu amak karajo. Ndak ado urang di rumah tu, jadi awak diasuh. Amak masih karajo jo? Ya, amak masih lamo amak tu karajo mah. Tu nenek buyuik wak tinggal di rumah. Ndak ado di rumah tiko tu doh, di rumah nenek buyuik tu kan nyo pindah-pindah. Awalnyo di rumah gadang rumah awak tu, kadang nyo pindah ka rumah ibu Yun. Jadi tampeknyo pindah-pindah. Ndak salah tiko tu inyo yang apoan awak, inyo yang membantu mangasuh, entah maapoan baju sekolah dan lain-lain tu lah. Maurus makan tu kalau ndak salah awak lah diantaan dek amak awak. Jadi amak awak tu kan ibu mes. Jadi kan banyak samba. Ah, tu nyo kirim tu dari Gor Agus Salim, ado rumah mes di Gor Agus Salim tu. Dakek gawang. Dakek Spartak. Yang si pengasuh ko nginap atau pulang pai? Lupo, wak. Kayaknyo nginap. Ado kamar ketek dulu. Oh, lebih ke ART yo? ART. Iyo, ndak babysitter doh. Iyo, ART. Nyo yang, yo pokoknyo maurus anak-anak ketek-ketek lah. Dan sabanta lah nyo. Pokoknyo bayangan wak, yang paling awak banci tu sih nyo awak makan, nak nyo berang-berang awak makan, kalau tacampak se rimah ko ciek au, tampa je kan. Eh, ayo lo paja rumah gitu. Kau dia tantang macam. Bung adu ndak ka amah? Ndak ingek doh. Pokoknyo, tapi nyo sebentar lo umurnyo. Sebentar lah nyo. Karajo. Lupo, wak. Pak, jadi kalau ndak salah dulu tu pernah mangasuh di rumah sabanta, tu nyo pulang kampuang dengan alasan sesuatu. Tu amah, yo, oh, yo masih ado apak berarti di rumah. Baliak ka rumah urang tu untuak antah mangecek anu untuak maajak baliak karajo atau baa lah, dan rumahnyo tu katiko tu mati lampu. Antah mati lampu, antah ndak balistrik, jadi balilin-lilin ko kami ka rumahnyo. Saketek wak tu. Gara-gara baobor-obor gitu yang. Sia tu? Yo, mudah-mudahan tu. Bayang. Masih lopek-lopek bayangan wak, cuman beberapa scene-nyo model itu. Pernah dia. Sudah tu baru jatuah tapai kayak aja leh. Tapi boleh lah ada pengalaman nanny kan. Iya, ado lah ciek. Sika ado lah sakali. Oh, ado babysitter. Wah. Oh. Tapi nolong amah wak di rumah mode masak, nyapu. Lebih amak tu selalu, karena ini pekerjaan yang paling barek tu adalah mensetrika. Karena duduk lamo kan. Yo. Duduk lamo tu pinggang dibayar apa segala macam. Makanya amak dari dulu sampai lah tinggal Jakarta mah, selalu diupahan untuk menyetrika. Selalu ado, ado. Berarti kayak pembantu nah, ART, Ndak lo. ART setrika, tukang setrika sih. Tukang setrika sih. Oh. Nyo ndak masak, ndak nyapu rumah paling yo. Kalau lai nio se gitu. Yo. Itu pun pakai setrika. Eh, tu jalan agak, agak dikit. Tetap masih pakai spray. Boleh di-steam rumah. Selalu tu dari dulu di Samarinda, nyo harian, dan itu pun ndak tiok hari tu. Jadi kayak 2 hari sekali. 2 hari sekali. Iya, kayak semacam itulah. Ya, tiga kali seminggu, dua kali seminggu. Iya, dua kali seminggu mungkin lah. Jadi kan ya, tergantung baju lah, ya. Gitu. Aku di telepon teh. Bara ciek baju je nyo? Masa hitungan? Ya, ma tahu, ah, ma tahu hitungan ciek baju kan. Langsung datang. Eh, langsung. Per kilo. Indak, per bulan, per Oh, ya, pokoknya sebulan gaji segiko deh kerja setrika se gitu. Ya. Setrika dari Bung. Iyo, nyo datang untuk masetrika sih. Oh. Emang pure mensetrika sih. Ado manga-manga itu. Ndak. Dan itu pun selalu datangnya kayak siang gitu ah. Iyo, siang-siang waktu luang apolah, waktu luang ndak manga-manga lah ya tu, dari pagi, dari pagi kain dijamua kan beberapa lah bisa diangkek tu. Iyo, maurus anak. Nyo bisa lu ngurus anak, atau nyo biasonyo kayak, "Tunggu anak pulang sekolah dulu, baru ka rumah," gitu-gitu. Ah, iya. Baru nyo ka rumah, nyo masih dikasih karajonyo. Dan selalu tu. Ndak lo ART hitungan itu. Di tukang, tukang Itu tukang itu ya, tukang kabun ado dulu. Kan wak nak berkebun yang mbak. Supir, supir, supir. Ndak. Tapi amak tu nak tipenyo nak, nyo selalu ado asisten. Setrika tadi. Yo. Misalnyo membersihan taman. Oh, tukang cabutan biasonyo tu. Tukang cabutan. Yo. Mancat rumah, yo. Listrik. Agensi. Iyo, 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 iyo. Inyo punyo sadolah nomor orang penting ko sadolah ado. Yo, pun ado lo kok. Selalu ado model itu tu. Sopir pun ado, pokoknyo tetangga awak, anaknyo nge-Grab gitu, antar Gojek atau nge-Grab. Yang di kini ko, Tangerang ko? Ndak, yang di Padang. Jadi ketika misalnyo di Padang, amak nyo pai kama-kama. Kama-kama inyo tu tu. Jo sia ma pai, ma jo si apa gitu. Oh. Tapi kok dibayianyo kayak tarif amak sih. Kayaknyo dakek lah, 2.000 sajo deh, gitu kan. Kayaknyo jauah lah, kan. 15.000 lah. Ndak, ndak. Ya, jauah dakek, lah tahu amak tarifnyo. Ya, jadi tergantung kencang Honda lo dak. Kalau ko kencang Honda mah capek sampai, ah, capek. Dari Honda, oto ado. Oh, ado sadolah. Yang becak, becak? Ado. Becak ado lah. Ado. Ado. Yang tukang, ndak lo tukang tu. Misalnyo awak barasihan rumah, gudang misalnyo. Iya. Banyak barang batumpuak. Itu dulu ado lah spesialisnyo. Ado spesialisnyo. Oh. Untuk mangkuik barang sarok. Jadi, iya, iya. Nyo tu lebih ke adiak-adiak di kampuang tu ah. Iya, jadi, yang bisa disuruh manga-manga lah. Iya, jadi kayak, "Kah, kalian jual lah," gitu. Sama nyo agiah pitih, barang tu bisa lo dijual jo anak-anak tu. Jadi kayak, ya udah, yang penting barang ko kosong gitu. Oh, kok ado barang yang bisa dijual, ambiak lah, jual. Ya, misalnyo kayak karet-karet tumpuk tu kan dikiloan masih bisa tu. Ado sih agensi. Kulkas gitu, kulkas, kulkas lamo. Ndak ya? Ndak, ndak. Awet, awet, awet. Di rumah awak ado duo kulkas yang ko lah legend bana. Sakiang legendnyo nak, awak pikia tu barang rongsokan, kiro iduik. Di Padang? Di rumah awak, di rumah awak di Cangkeh. Banyak barang-barang yang sampai kini? Iyo. Banyak barang-barang yang awak pikia ko lah ndak usianyo lah ko doh, tapi iduik. Oh, awak kalau di rumah awak elektronik masih awet-awet. Masin cuci wak sa, oh, caliak tiko tu nak, iko lah masin cuci. Lah palak bana bantuak eh, tapi masih kedek, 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 masih elok tu dulu eh. Tu kayak, emang kalau laki urang susah mah, jadi elektronik agak lamo rusak kan. Kalau amak awak tu konsernnyo lebih manganyo mempertahankan barang lamo kan. Lebih kayak pertamo tombolnyo nyo hafal. Apalagi kini kan yang lah, misalnyo all in gitu, ado wash-nyo, ado mangariangannyo, ado ikonyo. Hanya dalam satu beberapa takan, Langsuang apo? Lah tahu lah takarannyo. Kalau di upgrade, nyo tu harus baraja baliak. Nah, itu paling maleh baraja baliak ko ah. Nyo lah muscle memory mah. Iyo. Jadi kalau diagiah teknologi baru, harus, koko untuk aku mariang-ngariangan se, yang koko untuk aku, koko untuk mambilas se, misalnyo. Ya kayak all in one yang kayak ko, ini apa ya? Nah, ado sesi mangkek kain basah ka apo ya? Kan sudah itu, kalau ndak kan all in one ko lah selesai mencuci, nak mambilas kan langsuang bilas lah. Kayak latakan lantai.